Wasoona oli oli nei. Lo loto ya Yesu. Ua ia whaaola ia te au. Ola ulea pese fou. Pese alelu. Alleluia. Olela. Olo wanganga oe. Yesu e. Ole whaaola ma. Ai ua o. Li oli ai. Ole tau tō ngoa e la au. O uola ua whai nei. Tarulona lo whai a te au. Ua muai mea lelei. Pese aleluia. Alleluia, olela, olo wanganga, anganga o e Yesu e, ole whaola mai, ua o, li ai, ia tupu ola mai, se pa ma ua toto. O Yesu lava le pongai, o la uami o fou pese, alelu, alleluia, o le la. O lo wanganga o e Yesu e, o le whaola mai, o. Li oli ai. O mea i la leolanga nei. Atoa lea tali. O lo lea tofi elelei. O lo o ua mausali. Pese alelu. Alleluia, ole la, olo wanga o e Yesu e, ole whaola mai, ua o, li ia. Ia la e lava o i le vi inga, fo i le vi inga ia te oe whaapaleina oe i o vae le atua o atua, le atua oe mai le vavaue o atu i le whaavau le tolu tasi pa ia le tamale alo male anganga pa ia whaaftai. Whaaftai tele o tai mai mātou le nei vaenga o le Afiafi e tā pēna fo i lau whanau mo whaalongolongo mātou tā pēna ma vivi il tangata i lona lava loto. Ona o mea sili wa e whaia mō le ne yaso. Whaaftai tele lo mātou tamata i tai maisi o mātou ainga. Mai lea i tu sa e sifo mātou matonga. Mātou iai au whaamanu ianga oli ma fia o mātou lo ta awa oe o lea tua wana o oe lava. E mali e ai o mātou mana o ianga leile taliu mai o. Ngā luenga nisio au na manisio tāma mateine tamati na uso matua whawhine wala au ia i au whamea sausau mai leala sausau watu leala ia te ila tau o anga iatu i ngā luenga anga leie ua foi mai sausau leala i so se mea ia i whana ule whatua tua ina ia i mātou i loa o lo tuli muri au loina i mātou ele mana o lo wanganga pa ia whamangalo lau au one tau talato o le tangata anga sala i le toto pa ia o Yesu Keriso. Whamanuia le ia le maafutanga ili nei Afiafi ona o Yesu. Amene. Ia, whatala whatu si o tātou wainga le nei wainga o le Afiafi ina watau moi fo ili tātou polo kalame. Haleluia, tātou te mafutai fo ili nei vaenga o le whaftai fai te talo. Whaftai o lenga, whaftai a tau talo talonga, whamanuia le ainga nei, whamanuia fo ili meo hangai a tole tātou polo kalame. Haleluia, ia le atua, manuia Samoa nei si o tātou tofi,
si o tātou watunu tātou te ori mea umalava. Praise God. E se le mana i o lo tātou I loa le lei o lo tātou watua. Wonderful. E oli o haitu inga mea tupu mai o awhita o awhainga tā. E oli pia le loto. Vi ia le li. Praise God. Tātou iai fia nei Afiafi o e wataliu mai ngā luenga. Ia, whai mali e mai lau sa. Pe o le tala le manai. Ale manai o le manawa o ngā luenga. Whai mali e mai lau sa. E lungo le ala. Ia e vai whaamanu ia ngā lea tua I lea taimi ma lea taimi. O e foi o lo e loto. Awa le tulia lau taimi whaelwa pe tuli le taimi. Ia. Hālele o lo lima o lo wola nei lo au. Aua nei tangata waleina o ilungo le ala pe oso sertu o le ala ini mea he. Haleluia, iei ta vale lave la vea ilungo le ala iei leanga le lei o lau. O lea tua ia te oe le uso au auna, ia lea tua. Manu ia sa mo nei, ia whasalau atu le tātou ainga I vai telefou, o lo anga le lei fo I lea tua le nei vaenga. O lei tu malo fale ata wha, fale ata tonu, o lo mātou mafuta atuai. Ia le lia I leanga le leo le tua o tu e whape atu, whaftai whaita talo, ia manu ia mea uma I leanga le leo le tua, malo tau te talo, malo nofu te talo mai, ia haleluia, mo le tātou polo kalame au wina atu I sa mo I lea taimi, ma lea taimi. Ia o le whiau le tau mole mai ia mai le aso ngafua, aso lua, aso lulu. Leo o mai le aso tofi, praise God. Haleluia, ia ei loa le leilo lumana. Ia ei loa le lei le mea o angai mai ei lo lumanai. Ma le mea o tātia ai le lumanai o lau painga, tātia ai le lumanai. Haleluia, o lau whanau ai maise le tātia o le lumanai o le malo ai ale, ngā luenga le atua. O le vele le tātou titilo, i ei mawalunga le tātou titilo. O le malo Yesu Keriso, o le malo le atua. Ia whatalo whatu I taumatini wanga mai, ia le liwi, ia lo fangia pe o te le tōlau laulo wingoa au lo iei leanga le lei o le tō whatalo whatu fo I tātou whale Ualesi Global Kingdom ele ngata fo ilo tātou TV se furu lea e maasana moli ele tātou porokalame o tātou ngalulu e whatasi vi ia lea tua ia wanoa mata ngofie ua saunia o le RCTV ia vi ia leli whamanu ia atu lea tua fo I le tu o le tātou au onanga I leanga le lei o le atua, tātou ngalului, haleluia, I le loto e tasi, maleanganga e tasi, praise God. Le ua o mai le whai upulea e praise God. Le ua o mai le whai upulea e tolus fulma le lua. Tolus fulma le lua o le mata upu e lua suma le fito o le tusia kenese. Ia e loa le lumana I o lau ainga. Ia o iloa le lumana I o lau whanau. I o tātou iloa e me o tātia I le lumana ia e se le mana I o le whale atua e te ia wata I te ina tātou o whai tātou matangata tātou te iloa atu mea mamana ma mea sili e se ua saunia e le atua alang whatala atu spa ia na o ila tōu hallelujah praise God o mea e le ila ngona e o tātou talinga e le I whalongo e I talinga e le I o tātou loto e le I wa ai o tātou mata ai fai ele atua I e alolofa ele atua. That is the future. O le ata na o le future o le lumana I manuia. Hallelujah, praise God. E taita ina ele anganga pa ia. Ia o le ngā te tala ia ila ore o ia ko poma e sa ua. Matauri o wa ave o umatu tatu. Ua ave e ia ko pole manu le unu matua. Ia le la tawa logo. Le la tawa logo de ila e sa ole. O le fu intai ia na nafi I le taimi ua o sau Iakopo mare mea ai le walu Iakopo mare manuia ua uma le urumatua lale o sa vali atu lale o ta oto haleluia lale baba ai whaapito baba ai ele le sisi lunga lona pola pole pito lona kapole ni ai pole ale taimi tau nuu atu lona uso ua tei se I whalongo vo ilale fai pule tosu malu ona whai mai ai lea o isa ako lona tama ia tia o ia oe mata le wa te I tama o le whakaanua kua ia e sau le na no whaia ma whailona ingo ia e sau
Ai leanga o le polo kalame le atua. Ana se mea e le tusai ma le finangano o le atua. E le tau nuu ani me whapela ana o me se. Ai leanga o le tamaititi na valo i o le tamaititi o le luma nai manuia o le ainga. E lua nuu nai to eu e polonga le ulumatua i le wi ila le nofo mai tonu o le fale mata ma piko ka. Fale baka ver kava. Io ale le la amisiona uso so le wa afu le le. Io praise ave fa mai e nofo polonga le ulumatua i le wi ile tatu falo. Le ata mua le watia ia le tangata e sau malana tala. O le ale au ngai atia o le nei tofi o le ulumatua la woki. Ia te so ali atu oi. Tau tuana ma oi. Tau tuana ma. O le mea ai o le ata o iai wha manu yanga. Hallelujah. Lango mea uma la e soi lo tātou ta ma. Ai vai le tusi a mua le peteru a lo mta o mua fai pesuma lua. E kali e angelu e fia mata mai angelu i le tātou maftanga le fai mara tātou watu. Ao angelu le lang. Ai fa mai e lo o fia mata mai angelu. I le whainga o le tātou maftanga ma le atua o teim tau te vala au tau te tamata tau te whetangisi a tama o amea uma tau o amea tātou te whainga. Ua tātou i loa le vāo i tātou mara tātou ta mātasi le mea tātou. Tau te o le loto wha maula loma le loto salamo a. Lumana i manuia o lo ainga. Ia e i loa le lei. Aloko le tosu malua. Ona whai mai ai leo isa ako lona tamā i ate ia. Oi ea oe. Ua whai leo walu atu e sau. No whai mai ai lunga se i e tau mafu. Praise God. Hallelujah. O au whalonga le tali. O au. O lou watali i. Lau ulu matua o e sau. O au o lou watali i. Lau ulu matua. Whakaurero e loa maesko i gasisi. Ala. Oi, o lo watali. Oi, ai. O la ulo matua, makaulela wa pepelo i. O e tau maua mai. E pepelo i luma o fofonga o le atua. Le anga sa tuu i ate ia le tofi o le ulu matua. O ia laba o le ulu matua. Aia, wana whaataua lona tofi o le ulu matua i mea ai. Aisea, ua tau mai a ia ele o ia o se luma nai o le ainga. Alailo el tamalo i a kopo ona te fia maua. Fia whatau no uare upuna tau. Ele atua ilona tina e nofo polonga le ulu matua i le ui i le usau. E walu ma le ulu matua. La le tau toto mai la ua fo i ma le manuia. Wa umana kuka le mea ai. La le ua fo i ma le manuia. La ua nofo taba le vale na te la ngona manuia o le atua. Ina te le popoli ni bebesi vale pe aru sau whakumpu mais whalam. Ai paule me wa ui lona lima. Wa ui. Hallelujah ilona tangata atoa. Le ulu matua o le ainga. Ma le tofi o le manuia. Oi. Sale. Oa uolo watali. Atali. Lua. Oa uolo ulu matua. Vai kau whapakalanga mai. Leo o tau mai o le atali. To e tau mai le ulu matua. Ke le lopo wai lo le kamano wa sui le makua. Vai le wa pepelo tama. Vai e tele men pepelo na sawai isako aya. Leanga o mea uma ua whaamanuia ia i le atua. He is the future of the family. He is the future of the next generation. Abede. O amai oe malau. Malau matua ngai ke o amai le matua ngai ke o. O abea elo ulu matua ma whaamanuianga. O whai elo ulu matua. Hallelujah. Solo mai lo ainga ma fesili mai. Hallelujah. A Italia tu le Italia le tangata matua.
ke fa mai o le ulu makuanga mo e whangau. Hallelujah, o whai o e mamakai o le ainga. E tele le mau matai la le nono fo mai, ele ni ulu matua, aisia, la ngai whai me leanga. Toa tele I tātou o e mātutua I tō whinga I le mau mea tātou iai. I oe, I ho I tonu e kālesia aia, la le sau wastama I tamai titi nei a sau whaatula I ele atua. Hallelujah, langa si sila le atua I le loto. Hallelujah, hanga la le tama I o mako nga mua mai, mako nga mua whaia le kālesia ngi, o mako nga mua. O mātou mua tutupu ana I e mana o mia le loto wha le atua. Hallelujah. Mutala no ana leila ai le mua ko litum ta upe whawhai upu e luas fulu. E le na o le upu ma le ngutu a o le malosi. A o le malosi, e le o le ma. Le lei o le launga, ma sau le kalali o le wha malosi aia. Ai a vifo mea lai whaatino ma mea lai whai. E whaalangolango a ele e kālesia. E whaalangolango mai fo ele e kālesia le whaifi au. E whaalangolango a isolo. Whaalangolango invite. E le mātou fontanga le iei tau sangal nei. E iei longa whime whapea. Invitation, a limitation is an invitation. Hallelujah. Limitation is an invitation. Umalo malosi. Vala au leali. Tapa I leali. Call le atua. Mention the name of Jesus. Yoi. Vala au suafo Yesu kemiso. Oi dia. Oi dia. Oi. Olo watali. Ola ulu matua. O solo ma alu matua pelo le o fai pelo tama o lauru matua tangata tautua pa o tangata tautua fia matai tangata tautua va ai vale ke oi ai le o solo pepelo o a o lo watali e tumana ia la tali a wata o lo upule facing serious kele o la ulu matua o la na faitau ele o iloe ai lunga o iloe lon tamal mele Ualesi un matua fatau lo wainga ele iloe lo tamal ele iloe lo faifi au ele iloe lo pule le me a o lo sila fia ele atua au upu na failu mole tua e ola le upu o lo ola la ua fionga e pelu mta upu e fafa upu sumalu o lo ola le fionga le atua o lo onga lue mai taimi umala e o lai tangata o le lumana I manuia o le ainga. Leo ta oto ia kopo ma le manuia ma le ulumatu. A le o fese tai I savali la ukama. Wow! O lo watari o la ulumatua. Wow! O e sau. Sora le ka ugore e sau. Wow! O la ulumatua o e sau. O nat. Oh, sole. Me fui la chelo ai. Ele o toi ina le mele walu le famanu yanga walu ile lumana imanu. La sa o le leia ai keke ko inga. Ai sia. Le anga ele ita ua ele toi ina ele atua luanu o le fafine na tau yai. Fa mai tala tus pa ia a fai bo fapea. Le ali sa me wo fapeke. Malo ko fia fanga. Ole mo fai ko fanga wo iga. Le atua le me fapeke ye kaika. Oi le atua ia peka. Falo mai. Oi. E me te tele na la awa ngai mai ate oi. Le masanga la fanga. Ai e nofo polonga le ulu matua ile o le singu e malapo ala si ai e polonga ngu la po ngu la kiki oi. A fa naulo ma le fafine, fa naulo fine, mua mai e sau. Oi ai le ave
o lima uma o tamaiti afa o ke lo pe uma pe fa mangala mo ita ke o se sakfaki pe ia tate va ia apa fa pe lima o tamaiti e fa pe ele ulu ai na te tau fia mai ona tuli i to tonu le emperor lontina la tatia i tono na volontina e fa pe na e u mai ona tuli ai puno fa pe a ola ina lu tamisa o tamisa ai sau tamisa nga utamaia e fa pe na le alu la utamo e sau alale vai o lima vai lima ka malo ya ko pola le kamo la u vai o la le u ka malo vai o sa o la le u le ma o ka malo e ke le ma o ku o e te le tu o e ki alu la go bota o le tu e ki o e le se be la nga alu ma o fa fo i amen praise God ni ele atua e matautia le atua e sili ese le atua e winga ese le atua e ofo ngia le atua wa keken ka balo e kekea e mala malamba tangata le sau e walu mole manuia la o tau mai wai loa nei la se stato tu da tu se valo mo to sufa o falongo e sau i upa o i tolu ona tete mua i leo isa ako o matua tele la valona tete mu yo wa ke mua la me wa tete mua istoina io wa tete mu le tei walu ese atu le manuia ala ya lu sa o le manuia tangata la ulu matua le wa sau foi mai tamalo o la ulu matua a wala se ulu matua o lo watali la ulu matua ele ya foi la ya lu ile manuia e wa se lo la walu le makua yo ai mai la o fatasi ale ulu matua fa manu yanga le tua e o fatasi le ulu matua ma le fa manu yanga double portion ele tua o ka lele wa ke murko i ai le na tuli manu mau mai ate au wa o ai te le sau ai kalo fai e ke le sau o mango ai me ai sa por ka ai te le sau o fa manuia fo ya te ya e manuia lava we va logo bai ele ko fa infeku ele te ma faina fetu ulang already blessed ele ma fai fo yo na o se fetu ile wa fa manuia ia ile tu hallelujah pe ko eva kuar kala le ya para amo alu para amo fsile tu pe o matangata mo api fa mai le tu no I already blessed those people. Those are my people. This is my son Israel. Olo watali ina o Israel. Mga fa mga lang nga. Ua te ngai ko e kuringa ka ngakayo. Ua uma ona ufa manuia ia. Hallelujah. Lona winga la afa ye fetu o to e fua mai al fetu na to alu tama. Leanga wa uma na ia ofa ina ile tu o fetu se fetu ia toi. Ia fetu winga al tangata na te fetu oi. Longo winga la afa pe feku ul kama e ko e foi mal feku nga. Langa olana upu alen tautala. Ia e loa le lumana I manuia o lo wai. Hallelujah. Ia e loa le lumana I manuia o lo wai. Te watu lau whanau scholarship o ai ko inga ia. Ia e loa le scholarship la ia I le lumana I manuia o le ai. Tele tu pelisi fai me fo ilona to rua mo wala na va o a me umai o ka so le fai la passes fai la ma ai po ofea la ia I le lumana I manuia o lo wai.
La me te le tangata fai pasi fai whangota fai whato anga povi fai whato anga mamoi mawalunga la tau whato anga aele pesea se lotu i le atua. Na umama ia pela te minei na umama ia le Afiafi me i mai tawa atunga ia ua. Ka kangi mai whangu. Wa whai le pāti. Io wa whai le pāti. Io ngā le kari ma mika wākinga mika kankai whami mika kua leisi Ele ile atu. Hallelujah. O falongo e sawi I upolon tama. Ona tangi a wea ile o ile a we falotu lotu. Pe kangi lili pe kan kau fe ai tangi lotu lotu. Ta ilo fo ile tangi ile na tangi ai peteru. Ngo pe ko whakapana. Ale kangi ai sa. O fia pawe ko kuki. E ko moki le kuku. Oka. Hallelujah. Ele leile atua I taimi umalava. Praise God. Kawala ukangi. Ona falungo e sau I upolon tama. Ona tagia wea ile o yele we lotu. Wa whape atu ilona tama. Long tama Ia e whamanuia mai jo foi mal. Whamanuia mai foi. Tama. O sako. Ia langa o tere ilo fasa ulo. Ia ngara o mauri anga wa ula se mauri o kalo fia mata le tangi ai. Wale. Tama, whamanuia mai foi a taita whamole. O ia ko e whamole. Ia ui tautua pa o. O tale tautua whaianga ka I lewa ngā alua. Ka I lewa ngā. Praise God. Ona whai mai ai lea oia. Hallelujah. Lau ta maa whamanuia mai atoa maa. Fo I maa au nei. Ona whai mai ai lea oia. Na sau wha ole louso. Wana ave lo manuia. Sau wha ole louso. Whalongo I kalar kamalo. Na sau wha ole louso. Uso poko. Uso e under the vision. E lalo le whaalinga le atua. Se le mana I olo nofo mai ola le whaalinga le atua. Io e iti ngā, e whai ngata. So se me tua I atu o ele atua se whaalinga ele whai ngofie. Le whaalinga tu ia Paulo, ia e o I Roma. Ia e o I Roma. A le nofo ale tu I Jerusalema. O te avea o I Roma. A vi fonga fo me wave ia feso ma filiki. O ko vana ula vale maula leanga. Na lata mo fai fasioti Paulo. E fa Afiafi I uta ia. Aya. Wa le. Wa matua o ia. Wa o ia. Stoi no Paulo I tala tangata. Aya. Mai fai le tua. E ke alu iloma. O lau kalale wa e moli maua ia Jerusalema. Hallelujah. Mea uma wa e moli tino I lo Jerusalem mata o pelo so malo tu se nga luenga la wa apostolo lo fa solo mai na lo fulim. A lo tal no to ile ole. Le upule ale atu na fa ina. E te alu Jerusalem. E te alu I Roma. O le moli mauna e moli mau ia e moli tino fo I Roma. Se le manga ia. O le meu mun fa tono atu le tua. Praise God. Ona whai mai ai lea. E lea o lea e o ingoa ai o ia Iakopo. A watu lua lona sisi o mai ia te. O ele ilo ala sisi o mua le ka maa. Watu lua lona sisi o ele sisi o. Ele sisi o mea ai Iakopo ia whai. Tautua matala, tautua matabela, no fotua vai. Tautua toto o lea ko inga kaukua le kaukua ai. Hallelujah, Jacopo le alo na vai o lo falongo tu vai le tino o tau tu toto. Ai tu la I ai fakingo ngo le loko ia ai tama. Fia tina.
Io e vi ale ali. Ele o le wa ingoai o ia ko po wa tu lua lona si o ma ia tau. Na ia fao foi le tofi o au le ulu matua. Na ia fao le tofi o au le ulu matua. Fao ta foi. Ua ia fao nei lo manuia. Wa fai atu foi. Ele ai ea se manuia o to toe ia te o e moa. Na ia fao vele wa kere kamano. Ia fao lea. Na ia fao lo tofi ulu matua. Wai no ale ngala kungei. Ko ala kungei le fai upeto sumalua. O au o e sau la ulu matua. O au o lo watali i la ulu matua o e sau. Le ngala kungei mal pepero. Ale koe fai lo kamai. Ua fao el kangakala. Le wai lo kamao makapoko. Makapoko e ola tina. Ale aele o ango mai al tina i mea wali e fai i. La whakangapu lo wala iei uma il fai i a. E wala tu. Ele ai afa apeane il to ina. Sa marau kule peka. Marau peka. Marau ku peka sa ui. Io e. Ele ai ama se mea whapeo la e whai ala ua. Wai whapena uma lea ngangor tu ina lea a. E a fienka mai whapeo la ko wanganga whai kama whapiko. Io e whai tama whapito la e iarka mano e sam. Arta malo o isa ako. Artinale na nasuia uma mea uma ia. Leanga o ia na amai ia ile faalinga lea tua. Walk after the vision. Savali i tua o le faalinga ma savali e tusa ma le faalinga lea tua. O ke fefe. Aua e ke fefe. Aua e ke fefe. Ale nga whanga e kama i ke ki uta. Ale woki ma ia ile au na lea tua le atali. Mai uta aisha ele fefe. Ele fefe ka unu mea sao. Ioi. Ele fefe ta unu mea sao. Ele alo. Ele kaua kuna ke ale wakure upu e kaua kaua ele kaua. Alu ale la unga arta mai te iro e lau tau ia te oe. I lo tal tonunga ile afionga pa ia le atua ma le launga ina ma le aveina leita mai tito le fe au le atua. Hallelujah. Tau lau oro na fa moe fa kerusian. Wa aleanga i fuama ngalo i le vi inga o le atua ma fia lo na loto. Wa taita i atu e angelu lo na loto e. Fa filoa i apero amo. Le tua kai do ka ko ia ka ki ko ka ko fioki ngai mo waka ko ka ko ia apela mo ka ke mo ala le malang ngalu le mau o le ka ke vai mala sa e mal mau ala le ka fa ko ka malo la salo al me alu ia alu anga ile me anga ile au le pafia pena tato ia lele ua ia whai atu ele ai ea se manuia o to toe ia te oe moa. Makauria waku le manuia. Ea matauria e mo ia o ni tele nisi manuia. Ole mea ale na nau ia ina focus ia ile to ina na numera tasilo na mafau. I and then bless. It and then bless. Tasan. O mea umai o saunia ele atua. Tātou te lau sua le atua le ala ia vi inga o le mana le ile langa. Tātou te avatu i le atua lana sua tau te lana sua tali sua le io e po aia mau sua whakako. Tātou te tuina io vi inga o le mana le ile langi. Vatu ia te ia tau te le atua. Tu la i lunga le atua sau whaamanuia tala le lua le no fa inga tukum ta upe lima fa upe sulua sultolu sulfa. Na etala noa ile au asafo ma au he mana fa ma watasi le vi inga i tutonu wale falesa. Ia fa itau atu pe mana ia fa itau atu le maulea. Lua le no fa inga tupu. Mata upe lima fa upe sulua ia ole fa upe o sale vi foi o e pepese o ilato uma o e sa asafo
lua le no fo inga tupu mata upu lima nei te ua fia maua mata upu fai upu lua sul tolu sul fa pe mai o sale vi foi o e pepese o ilato uma o sa asa fo ma sa he mana ma sa yutana ma o lato watale i ma o lato uso wa o ofu ile ie vavae wa yaisu me palo mana peri ma ki tara watutu ile itu isa sa e o le fata fai taulanga wa fata se mai lato le au fai taulanga e to se lau ma le to lua se fulu ilato ilipu o e ilipu sultonu o e ilipu ma e o pepese wa peise i e o se to atasi o le loko o le malu o le ako ia ma le i o e kaufalongo mai pei o se leo e tasi pei e kasi le kangaka o kangaka fo ila e pepese i tono le fale aka harmony kasi le leo ua matango fia le sound o ai ko inga me pa o king palau na peri ki tara o pu woo harmony aisea se i fata umafa le atua i lona viinga ta whaalongo pele upu i FIU hallelujah ua tasi le leo i le viinga ma le whaamanu i le ali me foi tato tau foi talato e fai viinga wai le isisi e lo fai viinga le isisi e lo fai viinga le o tato i lo o le tau mafatanga le ale atua ua lau lua mei tonu al farsa o le viinga langa o le mele tato te ave le atua o le upu o le atua o le mele sa o le atua e tufa mai ele nganga o pa ia o le atua whamanuia i le atali i le afine tua i lunga le atua e sa ue tufa mai ala le taita inga le nganga pa ia le ste fai mai ta elenga i le vai pe te sao o ina sau le angelu este le pulea e nga epu le pulea o le fai fiaula wala unga o le angelu la wala unga hello o ina ngoto le upu ste o le kangaka mua tangata mua i le fatua tua matalia le upu ilona loto how many people i mea le kalia le upu ale atua saule le angelu nga epu lona winga saule le angelu nga epu le vai o le upu ale atua saule nga pa ia fa manuia i tatou hallelujah ia wa fo i umalo pelo fo i wa umalo nga kupe lo ko lua fo i wa umalo wika i ka ngofie ioe ma le stangata le ua lo sina me mai kai kasi kuia nga mea aka oli fia ile li oli le li ole manos le o tela tu yati ole nga e puina le ole vai malolo ole ata ole upu ole atua ole ata ole upu ole atua te tua i lo fato to ole vai wanga e ole upu ole atua ole vai wanga epu le upu ole atua mona le loto le mua pai hinu ai fa manuyanga malolo ke le ko inga mai le ko ngol farsa mai pepelo mai mui mai fa le mulilua mulikolu ya o ale mulilima mata le finele Samaria e mulifiku mata le na tane muli ale o Yesu ai ko ke finger va ko populanga maka a fai fia ni au tane sa ka fai fia ni au muri lua mo ni au muri fia nga fai once ke ai e te alua ia Yesu e ke lua wo mai fia fai pa anga ia Yesu talia Yesu wow you say welcome you in the ainga of the fatwa wo fa fail wa I oil ainga le fatwa ele I taimi mo le soifua mo lo tatou go to for in my ile no for inga tu praise God oh hallelujah o e ili pu mahepe pese ua pese i to tasi ua tasi le leo ile vi inga male fa manu ile li wala to pepese fa tasi mapu
masu me palo mala au pese o vivi atu ile ali fatau mafa le atua ilo na viinga io e vivi atu ile ali o lo fa pe atu awae le lei o ia awae fa vau lava lo na lo fa ona tumu ai le o le fale ile au matau o upu ile siti ile viinga awae le lei e oba ele lei le ali e fa vau lo na lo fa tumu le fale wa fio mai le atua si fa manuia o se fa mo ala vi inga le na ave lua me to tonu le farsa o le vi inga o le me tato te abatu ilo tato tu wa ela e ia le vi inga ona savali mai le o le atua savali mai le atua tono se fa manuia le uso le fa manuia le tinale fa manuia so setas amen oh hallelujah praise God o le wa ai ia praise God. Ole pio na abatu ta wala tatu o le vi inga ona ole utatu uloa. Ole ufafanga ina mo lo fatali sua ole ave ole sua. Hallelujah ta ile sua tal sua sua taute yo ai ko inga sua. Ya lo tali sua o tau mafale atu ile e wale ka mafale atu i kako ko pai ba ko fa ko elau. Ia matatou sapasui, ia matatou tale lololo mamoe, tale mamoe lololo. Aia e tau mafa le atua i le viinga. E sitia le atua i le viinga. Oh, hallelujah, tatou te whatau mafa ia te ia i le viinga. Sau le whamanuia i tatou. Whapena o le menga o le mea ailea. O le atale o le mea ailea ua. Ia e whaali mai. Aia whatamala te le tatou ua. Praise God. Ia whaila wa e whalong mai foi po o iesi me o whamanuia i foi loro to foi vi inga i le atua. Tau e avele vi inga tau mafa le atua whatever time. Lefa mai tawita e le au noa lo vi inga i lo umutu. Whatau mafa le atua i le vi inga fio mai leo le vi o le atua whamanuia i ate oi. Fo mai lale, pise ele umatu le whamanumolea. Ele i umatu na i ele fai ungole ole afio mai le ona faile o saule au i tonu ole o saule au i tonu ole fale a fai taula fai pules fulfa ona tumu ai le ole fale le au wa afio mai le tu ole ata ole nganga pa ia wa entale le ale sanctuary wa entale temple o sau i tonu i ate oi hallelujah o le fale lava o le ali, o tumu le fale i le au, o le fale lava i o le ali, oi. Eo kale vaga ia e fio mai tama. Faea ia i lunga o to ulu, o to o fai to toa, o al fai ko alea. Ele o fai ko al farsa. Ele o fai to toa o le. O le mea o el senge, ia po ai to ai ngā fai. Faea i ngai lunga o touru o tou o fai to asa ia fio atu le tupu malu oai e le tupu malu o ieo bau au fa fio i o tatou loto na le wa fio mai e fio i atu o fa manu i atu fa mai lo le fai pasul fa ua le mafai ai le au fai taulanga ona tutu e au nga ona o le au awana tumu le fale o le atua i le pupula o le ali ele se to sawe e foi se la uma pea o ina manuia ua tau mafa le atua i le viinga ua whaapaleina le atua i le viinga ua fio le atua i le viinga fai mai fai pasu wha ua le mawhai le au fai taulanga ona tue au na io le lau mea kai fai a kua manguia lo kokanga mana ia fu ile ia tatou nei la uma mvava tatou lo o manuia lo to le kalesia le viinga hallelujah le wa fio mo ya le atua ia la uma mono na fa manuia lo na ia la foko kaulanga fai ko kaulanga nga wala nga kaulanga wala le o le taulanga sili le wa fai le wa fio mai le atua e fasa loto hallelujah lo na no uma lo na lava ai nga vi ia le li Oia fai atu foi. Ele ai ese manuia o toto ia te oe moa. Ua alun ka maroa. Ua umana wha manuia. Aisea.
ua mali ai le loto ua tali le sua ale tamā i le fai mele ona tali mai ai lea o Isaako ua faapea mai ia e sau faauta ua outofia o ia e fai mali ia te oe ale skau kara sa'o le ua tautala sa'o ma le tamalo kua sa'o ala na tautala le ua tautala ua te'i le tamalo e le toe fe'alo fa'ia le faiga o lana tala e le toe na ase mea fa'auta ua outofia o ia e fai mali ia te oe ua outu atu fo'i ia te ia ona uso uma e fai ma auauna ua ou fa'amalosia ia i le saito ma le waina ua ou fa'amalosia o ia i le saito ma le waina ua maloso o mea uma le ua avea laga o mea nae alu luga o le fa'amanuia saito ma le waina o lona uiga o le ata o le upu a le atua ma le agaga paia o le waina haleluia o le ata o le toto i Iesu Keriso na tafe mai le toto o lo tatou alii ae famai ua uma le toto ae sau ai le vai ua uma na fa'amagaloina auaga sala a ua aga'i mai le fa'aolataga o le ata o le vai haleluia o le ata o le agaga paia na te taʻitaʻi iā te oe na te o le olataga iā te i tatou viia le alii ua ou fa'amalosia ia i le saito ma le waina se a fo'i se mea o te toe faima oe lo watali ie i o i whālongola i wa uma lelei o mea uma kau manguia ngō mga e vaku ia ke o manguia i o le urumatua o manuia i o le first born o manuia i a tau oe wa o vea a koa kua le kangakalea e o i le ifo o na uso o ai tangata uma ifo i a te ia ona fai mai ai leo e sawi lona tama e tasi e ale manuia ua ia te oe lo tama ia e fa manuia ia te au kusala le manuia la sa o le mangu o la sa ulo le manuia le la mai o la ulea baba ai malta no mai ale nganga pa io sta what ya o fa ilo mai e so swani fo ia ma e fo ika e o le mele ta mo le nganga pa io ti share ia te oe o le fa mai le fa manuia mai ala fa tama wa uma manuia wa uma o va ko me uma fa longo ona fai mai lo ona tangi ai leo e sau malele o tele ona ia e fa manuia ia te wa ulava lo watali ie ona tangi ai leo e sau malele o tele ona tali mai ai leo lona tama o Isaako o fai mai ia te ia fauta mataulia la ole o manuia fa le langi waru se atu haleluia o mea fa'ale nganga ia ale wa saule mtu inga manuia le aisia o le manuia le wa tawana we fa manuia me o mea tau manuia na mafau fau ia tama uma already sent hallelujah uma na awina atu ona fa ia tu leo e sau ilona tama e tasi ele manuia o ia te o lo tama ia e fa manuia ia te o ulava lo tamai ona tangi ai lea o e sau malele o tele de o kele le kangi o pia tangata fa o oti lon tama oti ona matua fa fo mai o oti matua a o le leu sikai a o le falongo a o le kausi makua ai vai e piko i silinga malo ale muku le aso nga o kiel kama o kinga ko e mo mai wa mai lau tu inga tangina o ti lau tama a o lo le usikai te le mo ya tato e mo i tangata ia fa sasala lapa oranga a le tato te talo ia i atu sai mal fin ngalo le tu fa monu ya te ilato ioi praise God amen. Hallelujah. Oka e malo aka ngakangi. Wa vai te mina o ti mose. Bo leva nga mga ole atu e ol malanga. Joshua avel malanga wa fakai ka ia ngule fe kangi so. A ole mui. A ole mui. A ole fai kala le anga ia mose. Ava yo ki mose ava fe. Kolu se fulu aso fe elingu. Tulo ilunga mai Joshua alulo malanga. Falongo Joshua le leo tu ia ilunga
Ia songa ngofo whapenga. Amini, e au ngā mo o e tangata le ta whawale ma. Hallelujah, i tangata ta whawale ai o koure wa o kouto tātou te fia i le atua. Ai mo le tangata ta whawale a fua i fusau whamalosi. I se tangata i te wa, ko le vesi. A o e tangata tau se matua pete nofo i New Zealand, nofo i Samoa o matua. E le au tō vale, o wina mai. O lo lima fesosoani. Mai iwa ina e mai wha o ngā elisi au waenga ki loro kupu. A lai si la fia e le atua lo loto. O le tupele ave tau se lo utama. O le tausi, o le tupele mo lo utina. O le tupele mo na yo umatua e si la fia e le atua mea uma o lau bau o manga. E wha manuia le atua. Hallelujah. E o fo le teimpe, o last time tau e to afi mani no fato a e tau mo iai o tati atu se o tina ma se o tama o se mea whatai tai. Wa ele va pe tatou te fefe tau le mea o le oti. Hallelujah, po i te latu e watu o oti. Ele se mea ke kangi ai fua. Hallelujah. E se mea pe o louto o lua le oti. Oi, lo kolo wa o ke fai ngai ai. Oi, au kai fa mai fai. Oi, si o kolo wa o kala fai isi. Isi lo fa ma walunga. O ia koe fai ngā kala. E nān pau meo lok sa uni pe o ruta. Woti maalona. Hello? Wai loa e ruta o le manuia. Ia e loa le lumana e manuia o lo wai. Wai loa e ruta o le lumana e manuia lea. O le fufine lea. Muli e le fufine lea. E le o alu ina ia whanau mai se sitama la te no whae alu. Wana i loa le nuu ma le ainga whabai e whailo nuu mo nuu. E whailo ainga mo ainga. O le mehe te oti ai o te oti e tanu wai fo ia. I loa le lumanai, la le tatia, la le wasambali atu na omi. Ai vai la le pi atu a yaruta. Aisea, i loa le leile manuia. Na la mafuta masiana tana ina ia whalongo i le leo le fufine lea. Leo wai una oti, e leo te pepole, e leo. Haya, wana i loa, o le oa mana omi, o lae ola ma ia malona. Langa laiva ai yaruta. Laiva ai ana omi o le tina lea. Hallelujah o lana tane. O lai ola lana tane. Ai ala tu. La fo watu e maua le stane. Ai wa sili atu. Wa sili atu. Langa le le ngafa. Male to ala fa au tama o Yesu ke riso lo tafao. Hallelujah. Ia le praise God. A wala to e vavetate o le tangia. Le tau ina me o le tangi al tangata. Tangi al tangata pelo. Io e tangi al tangata. Wama na watu aya wa umar taimi. Ma io i umar taimi ala e te. Le fatali ale atua moa o mo e mai tatou umalama. Praise God. Ele leile atua i taimi umalama. Ono fai mai leo e sauino e tasi a... Ona tali mai ei lea o lona tamaa o isa ako o fai mai ati a whauta. O le whanua lafu le mule mea e te nofo ai. Ia mangui o le kingo. Whanua lafu le mu. Lale o samale ako pe o kaino a o le whanua lafu le mu. E te nofo ai. Ne wakau ye. La wawe ele me nofo. E to toi fofo i le sau mai le langi i lunga. Ia. La o fai atu ia ia mai ele atua le nganga pa ia le ke fakala le ia i le o e fakamala ia le weko e sa ko e kangi mai oi to e tangi fua vi o ilunga o le va au pipi tangi vi o ilunga o le va au eneli vi ale atua praise God le o fai atu o lau pelu e te olai. O fai whakoanga. O ame alu kakawhie. Alu e whai papovi. O ame un whape. O lau pelu e te olai. Vi ia lele. Ia whai fo i tātou tu ui. Si tu. O lau pelu o le pelu o le atua. O le pelu o le langi o le pelu. O lau pelu e te olai.
e te au na fo I lo uso so le muli mai fo ma le upu e te au na fo lo ngominga le kausi le fo se so lo uso a le fu ele o ba me la piko kongo le o me nga silinga mga vela le lei ave fa ye se o a mai fa ngo au swa vai ave swa vai al ko ainga po e ave me au kafa pe o la fa ngau a mai la fa na ia la iti la fa na wele ia o ala to ni fa ngori oni si e o mai no kama mi bika ua vela le saka a kuikuia kua ua vela o me ia pito ilunga ma tau sa al pepe o me ia pito ilunga o me ia le ua vaku e vaku sole o le kake vai ko me ia ngaku ua ilau fai o me nga o le e ngaku kau wele nga kau mua ia vai o le ulo o le la walu le saka ma ia o le fa pea la ua o le pito ilunga o le saka o le o le pito ilunga o le saka o le me mai le ilo le o le mea lele ko o mama ia vai ia vai o le mangeso ma mea uma se ivanga ngara o over le pala ia ngara we serole patu o e to eta ave mea ia tu le ulo sa ale ulo se wa e fai mai tono le sa ale ulo le saka I to tonu o se apa na lua ele le pepe ela pito ilalo le mule le ulo ia la o fa pepe e pito ia watu lo mea pala ta mua fa ko ia me pala ia ai ia nguki ele au mai me nguki le nga I forsi pungi ka wasu me fa to o me asili ia na taua o me asili ia na taua le saka o me ia wa pala o me ia tau sami ma io ele tau o me ni me ato to ale me vela le ale lua mai o me uso ala ia ele o se me na ia o mena le tenu mafo e umana fai lua saka no loto ele ai me le yo saka ia o poko a e te va foga bai o la pelu e te olai e te au na fo I lo uso io lo walu e fai sua haleluia pe o au e ye lo uso e la ikiki a kiau alango matai le mato ai o sa o le mato ai a walu la I sa vai I mako fa la velave o a ue fa alo I lo uso ele fa pe o ke la kuma so fai fi au fai engi me ale ainga a fa pe ai o mai le ainga no fa tu ia ka ko ainga le ai tu a fa pe mai lo uso ia sa no ia FIU io non tau tala le wala wa to mai le pule ai wa ka ke la fa pe o ka ia fa ka ko ainga le wa mai ka wa ko le ka ko ia la uso la uso na kai o fionga sao io inga fai no le e ngo forsao tu pe fai ngal we ngar sao io te fa ma la fa ona o matua haleluya ia te la tu mai asi o so me o mai a te o fa le ai si e o foi e pe ni ma to malo fo ma ia la ko ko le sunga fa fenga e kan foi ka o wa fo le sauanga I le fionga pe o ngam fa ko ai o e sao le ainga o a o fai au fai le loto tato o le ke fa kanil me ai a me lo fai lo ai foi se o ti fa fu se I pe to te ta wai fusu mo tato ta wai fusu ai o ki se that is my job o lo kai mi nga ma se me ke fai me ke we ia ai la ngolo ke lo o le me ka ma ka ni ai la me foi ke wo le lo ka ri fa sa mo a me a fa lang I o ni a utala I fa tu se o so e fa longo ia o kale mana ia o ni o tato atu fa o le tofi o le matai la ia me fai mati tatou fa peta to te matutua right leave lo makua va ai to finga le atua ile ainga la ngo le ainga nei na fa no mai fai fi au fai le lotu o matai a fai ni matai ele fai ni fai fi au ni lotu ile mana ile ai a fai na mai matai o le nu a mai fai fi au le nu fai fa manuia io ai la tatou te io esse fo ile fa au unga o le matai haleluya au walta o singa o le ainga ma va ai le ainga o tatou ia tatou te tu ile muni papanga a fai mai se mea ia manuia ai oe pe fai mai al tatou loto le mea ai ia that is your time and my time ia ao ofo ia falong ao ofo ina fasa o loto oe ona enga usia ai le ola na amo nai lo na ua nai lo ua a o fo ina fasa o loto ina o what time o mai fasa o loto ngale what time that you will receive the freedom
o le taimi na moli mau i ai o le taimi o Iesu Keriso pau wale o le taimi fasa o loto ai o le polonga. Sa o loto ai o le polonga ta polonga. Aya fasa o loto ina oe ina ia toi ta penai oe te tilo i le lumanai. Ina ua fasa o loto oe ma ina ia fa mawalalo ina oe fa mawalalo ta sala moi me o ta faia. Ta fo ia Keriso. O ia o le ala e to tase o ia o le upumoni o ia o le ola. O ia na te fasa o loto mai lo vai malo polonga. Whaftai Yesu. Whapulaina o matou mata i la ua fionga pa ia. Matou va ai lo matautia ma lo sili ese. Matou fato ese, mangalo mai, matou malo painga i lunga upenga te whailangi lau whanaui la le fatua tua. Matou wala au matou o tangata sala e mise lau au mai tau talatu. Awa tatua tua mataltonu i lau toto pa ia na malingi masa saa mai ina ia ola le tangata fatua tua ia te oe. Mātou taltonu au noa i mātou ma oe o le saolo tonga oe. E te whasa o loto mai mea o mātou vai ma o mātou polonga ai. Hallelujah ma mātou le mawhai o na whasa taulo. Mātou vala au o oe to atasi. E mātou te sa o loto ai. Pe a whasa o loto ina i mātou. O na mwhai i leo i mātou. Hallelujah. Praise God. Mata mawhai o le langi. Fo ili vinga ia to e whamanuia upenga ta whailangi. So se tasi whaalongolongo le nei Afiafi. Mala au ia i lau whamanuianga ona o Yesu. Amene, amene. Lo wainga whiaulea le atua nei Afiafi. Whamanuia le atua i lo wainga ia pai atu i se pai fau. Ma na vatu manuia au whainga malolongo le nei Afiafi. Hallelujah, whamanuia fo i tātou. O fisa tu tonu ai le ngata i lea o le tātou RCTV i Samoa nei. Hallelujah, whaamanuia atu le atua. Hallelujah, i le au aunanga SS a maise i o le lipule i a maasi o tātou ainga mafuta. Lau au auna e tautua i a te oe ma le anganga whaamaualalo o Yesu. Amene. Praise God.